shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni shinggyim masha ngu na prat pra sa wa sai kadai rai timung, shinggyim masha ngu nna shangai chyinghkai sa wa sai kadai rai timung, shangai ai shata lu ai hkrai, shangai ai nhtoi lu ai hkrai, shangai ai ahkying aten lu shajang ai ni hkrai rai nga ga ai. Dai ni mungkan hta shata 12 nga ai, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December nga nna nga ai. Shata man langai kaw na December du hkra rai yang, shata langai mi tinang a shangai shata n rai tim, langai mi gaw tinang a shangai shata re ngu nna yawng hkra chye na da hkrai rai nga ai. Naw kaji ai ahkying aten hta, tinang a shangai nhtoi, tinang a shangai shaning n chye ai majaw, kanu kawa ni tsun dan ai majaw, tinang a shangai nhtoi hpe chye la ai ni hkrai rai nga ai. Ya hpang daw de gaw, buga hpung hku nna shangai tai daw lamat jaw ya ai majaw, tinang a shangai nhtoi, tinang a shangai shaning, tinang a shangai ai ahkying aten hpe grai loi ai hku na chye la lu ai re. Ya laga hpunau Hkristan hpung nkau mi hku nna gaw, shanhte a hpung masha ni hpe shangai tai daw lamat jaw ai lam n galaw ai. Dai majaw, ndai asuya kaw nna jaw ai, ndai tsi rung kaw na galaw ya birth certificate hpe shanhte galaw ai, shangai tai daw lamat galaw la ai. Shaloi gaw, shangai ai shaning, shangai ai nhtoi, shangai ai shara, shangai ai ahkying aten hpe atsawm sha ka matsing ya ai majaw, tinang a shangai nhtoi hpe grai loi ai hku na chye la lu ai ni hkrai rai nga ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte langai hkrai asak hkrung nga ai ni yawng gaw, birthday ngu ai hpe lu ai ni hkrai, kalang mi n rai yang kalang mi galaw ga ai ni hkrai rai nga ai. Birthday ngu ai hpe kadai mung jahpu shareng ai, kadai mung grai manu shadan ai, birthday shata du wa ai shaloi grai pyaw ai hkrai rai nga. Ya nanhte mungga madat hkam la nga ai hpung masha ni kadai gara shata hta shangai ai re ngai n chye. Rai timung, kadai mung kadai tinang a shangai shata du wa ai shaloi grai pyaw ai hkrai re. Ndai shata gaw ngai na shata, shangai shata re nga nna, shangai shata du wa praw langai a shani kaw nna Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, birthday galaw ai shani du hkra akyu hpyi ai ni nga, ndai gaw grai kaja ai lam re. Dai ni nsoi nsa jaw ai Karai Kasang hpe chyeju dum na, chyeju shakawn na grai ahkyak ai. Dai ni nkau mi birthday galaw mayu timung, birthday n lu du ai ahkying aten hta Karai Kasang woi la kau ai ni law law rai sai. Ya nang birthday du ai shata hta nang Karai Kasang hpe chyeju dum u, Karai Kasang hpe chyeju shakawn u, Karai Kasang hpe shungdu hkum tawn da, grai hkrak ai hku na Karai Kasang hpe aten jaw nna, birthday hpe lai di na grai ahkyak ai. Mungkan ntsa hta shinggyim masha yawng hkra gaw, asak 1000 du hkra hkrung nga taw nga ai ni kadai n nga. Aw, matsan mayan kaw na hkawhkam hkaw seng du hkra, si na ni hkrai rai nga, si na ni hkrai rai nga. Karai Kasang brik kabye sai nga jang, asak manit manga kadai chyan na n du hkrung nan taw ai. Karai Kasang hkring nu nga sai hte gaw, kadai mung lahkawng ya jat na n lu hkrung nan taw nga ai. Kadai mung Karai Kasang shaga jang, wa na hkrai, wa na hkrai re. Ya dai ni anhte Jinghpaw mungkan kata hta, Karai Kasang grai jai lang ai sara kaba ni manu mana wa magang sai. Aw, labau lasang grai chye ai sara kaba ni mung wa magang sai. Kadai mung aten du ai hte gaw, kadai mung wa na ni hkrai re. Dai ni Karai Kasang tinang hpe asak naw jahkrung nga, ndai gaw Karai Kasang a yaw shada lam rai nga. Ya mungkan ntsa hta masha wan 8000 jan nga ai. Masha wan 8000 jan nga ai gaw Karai Kasang hpan da ai yaw shada lam langai hte langai hpe n bung ai. Ya dai ni mungkan ntsa hta masha wan 8000 nga ai hta langai hte langai na lep bwi n bung ai hpe mau hpa rai nga. Moi lai sai ahkying aten hta pra lai sai ni a lep bwi, dai ni naw pra sa wa na ni lep bwi, htawm hpang de naw pra sa na ni lep bwi hpe n bung hkra nan hpan lu ai Karai Kasang a yaw shada lam gaw grai kaba ai lam re. Dai ni Karai Kasang anhte hpe asak jahkrung ai ngu gaw, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa re dai majaw asak hkrung nga lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe n mai malap ai re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 139 daw kaji 13 hta, nye nu a kan hta e ngai hpe shachyaw ni ai, 14, hkrit hpa hte mauhpa lam hkan nna ngai hpe hpan da ni ai majaw, ngai nang hpe shakawn kungdawn nga nngai. Na a amu bungli mauhpa bungli rai nga ai rai nna, Dai hpe nye a myit masin nachying chye nga ai, nga na ga tawn da nga ai re. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni tinang a shangai shata du wa shaloi, tinang a shangai nhtoi du wa shaloi, chyeju n dum n mai re chyeju madu lahkawng nga ai hpe chye lu ai. Nambat langai chyeju madu gaw, tinang hpe masha shatai dat ai, masha shabyin dat ai, Yehowa Karai Kasang rai nga ai re. Nambat lahkawng gaw, lamu kasa hte bung ai Karai Kasang jai lang hkam ai, tinang hpe shangai shabat ai kanu yan kawa re. Dai majaw dai ni anhte bat de galaw ai shaloi, langai hte langai a lai di ai lam gaw n bung lajang nga ga ai re. Nkau mi gaw bat de ten du wa ai ahkying aten hta, u sat wa sat nna, grai hkrit hkam ai hku nna, tinang chyeju shakawn akyu hpyi hpawng galaw la ai ni nga ai zawn, nkau mi gaw tinang nga mu nga mai ai kaw nna, matsan mayan hkaitawng hkaida ni hpe karum jaw ai hku nna, tinang a bat de hpe lai di ai ni nga ai. Nkau mi gaw tinang lu ai ja gumhpraw law law kaw nna, jahkrai n mai bawda de sa nna, shanhte hpe shat daw jaw ai hku nna, shat ma mi hkalum jaw ai hku nna, akyu ara la ai hku nna, tinang shangai ai bat de nhtoi hpe lai di ai ni nga ai re. Nkau mi gaw bat de hpe grai jahpu sharang na grai pyaw ai hku, mungga mahkrun hku na lai di ai ni nga ai zawn, nkau mi gaw bat de nhtoi hpe pyaw lung pyaw lang, manu mana a, ayai, tsa lu, bya lu, n dum n dam hkra ka, nai kalat hkan sa pyaw, nkau mi ba hkan sa pyaw, nkau mi hpaw de hkan sa pyaw, n dum n dam, tinang a labu gara kaw malap kau re mung n chye, dum nta de wa ba sa ra hkra re ni nga ai. Dai ni, tinang a shangai nhtoi du wa ahkying aten hta, tinang a shangai shata du wa ahkying aten hta, tinang a bat de du wa ahkying aten hta, gara hku lai di na, ngu ai ndai, grai ahkyak ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni Karai Kasang anhte hpe hpan da ai lam gaw, mauhpa re, mauhpa re. Karai Kasang anhte ntsa hta dai ram mai kaja ai wa, anhte Karai Kasang hpe shingdu tawn kau nna, tinang a shangai nhtoi hpe majoi mi asak hkrung nga re yang gaw, Karai Kasang chyeju hpe n chye dum ai wa tai na rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe chye dum ai ni, Karai Kasang a chyeju hpe chye shakawn ai ni tai na grai ahkyak ai. Ya ma nkau mi myit n su ai ni nga, ngai gaw grai myit n pyaw ai. Sumtsaw sumra de hka wa jang, la wa kabai kau ta na kun, num wa kabai kau ta na kun, rai jang, singsi tsi lu na si mat na, gyit noi si mat na, yu tsi lu na si mat na nga tsun ai. Ngai gaw grai bau ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni asak ngu ai gaw Karai Kasang jaw da re ai majaw, grai manu shadan jahpu shareng ra ai. Shinggyim masha langai mi asak gade ram manu dan ai ngu ai hpe chye mayu jang, tsi rung kaw si wa na ningtawn e, tsi rung rawng nga ai masha wa hpe sa san u, shaloi chye na ra ai. Shi kaning nga na shadu ai. Lahkawng ya dang sha pyi naw lu hkrung yang grai myit pyaw na wa. Lahkawng ning dang sha pyi naw lu hkrung yang grai myit pyaw na wa. Masum ning dang sha pyi naw lu hkrung yang myit pyaw na wa. Mungkan e nga yang pyaw dik ai nga, shi tsun ai. Tsawra nu wa ni e, dai majaw dai ni tinang hpe Karai Kasang jaw tawn da ai asak naw hkrung nga ahkying aten hta, Karai Kasang hpe tsawra nna Karai Kasang a matu asak hkrung na grai ahkyak ai. Nkau mi si wa na ntawn e asak grai galu mayu ni grai nga ai. Manit mi ha pyi lu jat la timung, grai pyaw ai da, gumhpraw hte mai mari la baw re yang gaw, nta wang tut nna, lamu ga tut nna, manga ning dang a matu pyi gaw mari la mayu ai nga. Tsawra nu wa ni, dai ni asak ngu gaw Karai Kasang jum ai re. Karai Kasang brit kabye kau jang, kadai mung n hkrung nga lu ai. Dai ni hkrung nga lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na grai ahkyak ai. Sharawng Shawt laika daw kaba 3 daw kaji 22 hta, Yehowa a chyeju majaw sha anhte n htum mat ga ai, shi a matsan dum ai myit ma chye ai n rai, dai gaw jahpawt shagu ningnan rai nga ai, na a kangka ai myit galu kaba nga ai da. Dai ni Karai Kasang anhte hpe hpan da lam grai kaja ai. Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung ningnan ningnan shaman ai chyeju jaw ya wa re, nga na ndai Chyum laika gaw tsun nga ai. Yeremia laika daw kaba 29 daw kaji 11 hta, Yehowa ning nga ai, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai. Nanhte hpe jahten na n rai, nanhte myit da ai lam, htawm hpang e lu la hkra ngwipyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai da. Dai ni Yehowa Karai Kasang gaw anhte a lam grai myit ai wa re. Anhte lu la na chyeju ni, shaman ai chyeju ni mahkra shi lajang da chyalu re, htawm hpang e lu la na ngwipyaw ai lam hku hkrai sha Karai Kasang myit ai da. Dai ni Karai Kasang gaw anhte ntsa e n kaja ai, lama mi dawdan ai lam n nga ai, kaja ai hku hkrai anhte hpe tsawra na daw jau nga ai Karai Kasang re i. Dai majaw dai ni Karai Kasang myit ra ai hku asak hkrung na grai ahkyak ai, grai ahkyak ai. Ya shangai nhtoi, tinang a bat de du wa ahkying aten hta, Karai Kasang hte matut mahkai nna, du na ra ai asak hkrun lam, naw ngam nga ai asak hkrun lam, grau kaja grau hkrak ai hku nna, n-gun lagaw la ai, akyu hpyi la ai ten she rai nga ai law. Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 10, kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai. Mai kaja ai bungli shachyen na, Hkristu Yesu hta e hpan da ni ai gaw, anhte rai nga ga ai. Dai mai kaja ai amu bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng ningnan e lajang da nu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan na, moi chyalu ai nhtoi kaw na anhte hpe san da chyalu, anhte hpe lata la chyalu rai nga ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang gaw mai kaja ai hku nna, asak hkrung na hpe Karai Kasang ra sharawng awng ai re law. Tsawra nu wa ni e, ramma ni e, yawng hkra Karai Kasang a matu anhte asak hkrung na grai ahkyak ai. Shing ai nhtoi du wa ahkying aten hta Karai Kasang hpe chyeju dum ga. Karai Kasang e, nang jaw tawn da asak sha ngai hkrung nga ni e. Dai ni nang ngai hpe asak hkrung shangun ai majaw, ngai gaw 20 ning rai sai law, ngai gaw 30 ning rai sai law, 35 ning rai sai law, tinang asak gade rai yang gade, Karai Kasang hpe chyeju dum na, chyeju shakawn na grai ahkyak nga ai. Tinang a shangai nhtoi, birthday du wa ahkying aten hta, akyu hpyi na hkum malap, Karai Kasang hpe chyeju dum ga tsun na hkum malap, Karai Kasang hte matut mahkai na hkum malap, tinang hte seng ang ai tinang a wenyi kanu kawa, sara ni hpe matut mahkai la nna akyu hpyi hkam la u. Miwa mung hkan mi nga nga, Singkapu hkan mi nga nga, galaw ga mi nga nga, ya prat gaw, internet lai lang ai baw prat, IT prat re. Facebook hku hkrum na i, WeChat hku hkrum na i, Viber hku hkrum na i, Telegram hku hkrum na i, grai mai hkrum ai. Htap htuk manu ai hku nna matut mahkai nna, akyu hpyi hkam la u, Sara kaba e, dai ni gaw, ngai na shangai nhtoi rai sai, dai ni ngai 20 ning hpring lu sai, ngai 30 ning hpring lu sai, tinang asak gade rai yang gade hpring lu sai, akyu hpyi ya rit, lai sai ten hta Karai Kasang lam woi ya, grai chyeju dum ai. Du na ra asak hkrun lam ningnan hta mung, Karai a myit ra hku hkrai asak hkrung hkawm sa lu na matu akyu hpyi ya rit. Akyu hpyi hkam la u, ndai grai mai kaja lam re. Nambat lahkawng gaw, chyeju n dum ai re gaw, chyeju madu gaw, anhte hpe shangai shapat ai kanu yan kawa re. Dai majaw, tinang a kanu yan kawa hpe chyeju dum na grai ahkyak ai. Tara Jahprang laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta, na a asak galu nna nga mu nga mai lit ga, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nu yan nwa hpe hkungga lara di u ta. Dai ni Karai Kasang gaw hpa majaw kanu yan kawa hpe hkungga lara shangun a ta, ngu yang, nang nga ai lamu ga, nang nga ai shadik jahpang ga, nang nga ai mungdan, nang nga ai mare hta, nga mu nga mai shangun mayu na re, asak galu shangun mayu na re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte birthday du wa yang, kanu kawa ni gaw kumhpaw kumhpa, ja gumhpraw, nhtang hpyi chye ai ni nga ai. Ndai hku galaw ai lam gaw grai n hkrak ai lam, kanu kawa ni hpe shangai hkaji ai lam rai nga ai. Tinang a shangai birthday du wa ahkying aten hta, tinang hpe shangai chyinghkai ai, sai salat hte galai la ai kanu yan kawa hpe, kumhpaw kumhpa hte wa du shagrau nna chyeju dum ga tsun na gaw, anhte kasha ni a lit rai nga ai re law. Tsawra ai nu wa ni e, hpunau ni e, tinang yan kanu yan kawa hpe naw hkrung nga ahkying aten hta, grai daw jau mu, grai daw jau mu, chyeju dum ga tsun mu. Ya dai ni anhte gaw kanu nhtoi masat laban du wa yang she, kanu ni hpe tsawra a lam chye tsun ai, chyeju dum ga chye tsun ai, kumhpaw kumhpa chye shadu ai, kanu nhtoi masat du na hkum la mu. Kawa nhtoi masat laban du wa yang she, kawa ni hpe chyeju dum ga chye tsun ai, kumhpa chye jaw ai, ndai hku n mai ai. Kawa nhtoi masat hkum la mu, tinang a birthday du shagu shangai chyinghkai ai, kanu yan kawa hpe anhte chyeju chye dum ra ai, kanu yan kawa hpe chyeju chye dum ra ai. Nu e, wa e, ngai kasha hpe shangai ai majaw grai chyeju dum ai yaw, nu ndai sha yu maw, nu ndai lu yu maw, wa ndai sha yu, wa ndai lang yu, ngai kasha hpe shangai chyinghkai da majaw grai chyeju dum ai. Nu yan wa shangai shapat ai majaw ma ya asak dai ning, dai hte ning rai sai le, dai ning 20 ning rai sai le, dai ning 25 ning rai sai le, dai ning 30 ning rai sai le, ngu nna kanu yan kawa hpe chyeju wa dum mu. Lu ai kumhpaw kumhpa wa jaw mu, kanu yan kawa grai myit dik ai. I, ma e, nu yan wa nang hpe shangai shapat ai wa n sum nga hka. Nu yan wa grai kabu sai yawng nga, kanu kawa ni kabu myit pwi pru na shaman ya jang, kashu kasha ni nga mu nga mai chyeju lu la, asak galu ai chyeju lu la ai, hpa bungli galaw tim grai awng dang ai chyeju lu la ai, kanu yan kawa hpe chyeju dum na hkum malap law, tinang shangai nhtoi du shagu, tinang birthday du shagu, madu jan lu sai rai yang maw, kai, ningnu e, dai ni gaw na shangai nhtoi she rai nga, saw, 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 anu wa ni, ni yan tsa kaw wa ga, aw, kani katsa ni gaw alit ni hkyen gun na wa u, Kumhpaw kumhpa ni hkyen kun na wa, ni yan tsa e, chyeju dum dik ai law hpa majaw, nye a madu jan hpe shangai shaprat ya ai majaw grai kabu ai, ni yan a tsa chyeju hti n dang re, ya nye a madu jan asak dai hte ning rai sai. Anu wa ni grai chyeju dum ga ai, anu wa ni nga mu nga mai ai kaw na, kumhpaw kumhpa maw, ni yan tsa, ndai sha yu, ndai lang yu, chyeju dum ga wa tsun u, shaloi kani katsa ni shaman ya, e, ngai hkri ngai sha ni, kashu ni, ngwipyaw hkam ja mu ga, asak galu mu ga, hpa bungli galaw timung awng dang u ga nga shaman ya jang, shaman chyeju grai lu wa, tinang a madu wa shangai nhtoi, bat de du wa yang mu, e, na wa e, dai ni gaw na shangai nhtoi she rai nga law, sa sa sa, anu wa ni, gu yan moi gaw wa yu ga, lit wa gun jaw ga, sa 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 sa, lit hkyen kun na wa, gu yan moi e, chyeju grai dum ai law, dai ni nye a madu wa hpe shangai chyinghkai ya ai, asak dai hte ning rai sai, grai chyeju dum ai law, nye dingla wa hpe shangai ahkying aten hta, gu yan moi grai jam jau na sai, grai yak na sai, gu yan moi e, grai chyeju dum ai law, chyeju dum ga wa tsun u, la wa kumhpaw kumhpa maw agu, ndai sha yu, maw amoi ndai lang yu, ndai hpun yu, maw agu ndai lang yu, wa jaw u. Kagu kamoi ni shaman ya, e, kanam kasha ni, kashu ni, lu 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 sha u ga law, nga mu nga mai u ga law, hpa bungli galaw tim awng dang u ga, sinpraw aja tam yang mu lu la u ga, sinna aja tam yang mu lu la u ga, nga shaman ya. Shaloi, nga ai shara hta Karai Kasang kaw na chyeju lu la, asak galu ai, hpa bungli galaw tim galaw n galawng lu sha tam n tam rai mu ai. Dai ni, tinang a shangai nhtoi du wa ahkying aten, madu jan a shangai nhtoi du wa ahkying aten hta, kanu kawa, kagu kamoi, kani katsa ni hpe chyeju dum ga wa tsun na hkum malap, shaman e chyeju wa la u, ndai gaw grai mai kaja lam re, grai hkrak ai lam re, kanu kawa hpe hkungga ai shaman e chyeju hpa hte galai la n lu ai law, tsawra nu wa ni, Ga Shagawp laika daw kaba 9 daw kaji 11 hta, kaning rai nme law, nye a majaw na nhtoi ni galu wa nna, nang hkrung nga shani law htam wa na ra ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe hkungga lara ai, Karai Kasang hpe chyeju chye dum ai wa a nhtoi ni gaw grai galu wa na re ga, kanu kawa hpe hkungga lara ai kashu kasha ni gaw nga mu nga mai na asak hkrung ai shani ni law htam wa na re, nga nna Chyum laika kaw tsun da ai. Dai majaw dai ni, anhte a shangai nhtoi du wa ahkying aten, anhte a shangai bat de du wa ahkying aten hta, ni asak naw hkrung nga kanu yan kawa hpe grai hkungga ga, grai hkungga ga, kani katsa, kagu kamoi ni hpe grai hkungga ga, kani katsa mu tinang kanu kawa, kagu kamoi mu tinang kanu kawa sha re grai hkungga ga, si mat jang she lup ai sa hkrap masu, lup galaw masu, kanang na hpang hkrat sai gaw, asak naw hkrung nga ahkying aten hta grai hkungga ga, kagu kamoi kani katsa ni bat de du yang mu, masat masa galaw ya mu, tinang a shangai nhtoi du wa ahkying aten hta mu, shangai da hkrum ai re ai majaw, kanu kawa ni hpe grai chyeju wa dum mu, chyeju wa dum mu, kanu kawa ni kabu ai. E, ma e, nu yan wa, nang hpe shangai ai she n shut nga ai, kanam e, nang hpe lu da wa, gu yan moi grai kaja, ngai hkri e, nang hpe lu da wa, ni yan tsa grai kabu ai. Shaloi shaman ai chyeju kyu hpyi ya jang, anhte grai lu su wa na re law. Langai gaw Karai Kasang hpe chyeju dum ga, nambat lahkawng gaw shangai chyinghkai ai kanu yan kawa hpe chyeju dum ga, kanu yan kawa ngu ai gaw, Karai Kasang chye lang hkam ai, lamu kasa de bung ai kanu yan kawa re. Dai majaw, nga law laman hta tinang a shangai nhtoi du shagu, kanu yan kawa hpe chyeju dum nna, anhte hpe masha shatai dat ai, masha shabyin dat ai Karai Kasang hpe chyeju dum ga law, ngu nna, Happy Birthday mungga, shangai nhtoi ladu hkrum mungga hpe, ndai ram mi wa n-gun jaw ai re, na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.